Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ l'escalope panée. Ad wen-d-fkeɣ isufar ad theggim i la marinade. Ad teḥwiǧem daki ciṭuḥ n lmeɛdnus, yiwet n tmellalt, yiwet n tjurt n ticcert n lkesber. Ad wen-serseɣ le lien-nni s amek ad txedmem. Ad teḥwiǧem cwiṭ n lemleḥ. Akka, ad imelleḥ mliḥ. Ad s-ternum ifelfel aberkan, cwiṭ. Cwiṭ n ukemmun. Ad ternum daɣen cwiṭ ifelfel azeggaɣ. Akka. Ixef n tejɣelt. Ad s-d-rnuɣ curcuma. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭuḥ n zzit uzemmur. Unfili, akka. Ad rwiɣ kullec. Ad serseɣ tura les filets akka. Mbeɛd ad ten-ǧǧeɣ ad cerben yakk la marinade-agi. Akka. Ad ten-ǧǧeɣ deg frigo azal nefṣ n ssaɛa neɣ ssaɛa. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Wagi. Atah, ad teddmem yiwet n l'escalope-agi. Ad tuqmem un fromage. Ad teddmem les fromages-agi n, atan ad wen-d-zekneɣ. Atan tigi, Tartino. Ad d-lliɣ tayeḍ. Sehlent i tulya. Ad tt-id-tserseḍ akka fell-as. Ad tt-tberneḍ. Ad tserseḍ mbeɛd deg uxbiz-agi, la chapelure, axbiz-nni aquran. Akka. Parce que déjà atan yesɛa timellalin. Tura ad teqliɣ. Atan tura serseɣ-d zzit, sseḥmaɣ-tt. Ad t-id-serseɣ akka. Ad as-sneqseɣ cwiya ufernu, ilaq ad yeww kan s leɛqel. Yeshel i tikkelt yeɛni. Akka. Akka. Ad as-rnuɣ kan cwiṭuḥ akka citan, ad tt-id-kkseɣ. Atan tura tewwa, ad tt-id-bḍuɣ akka, akka twalim le fromage-nni. Atan. Voilà. Ssarameɣ ad tafem la recette. Elle est facile. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.